Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagaman nagpailinga di tinagan a Veronica, iti Ilagan City, Isabela. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Gapu iti nalabas a kumpiyansak iti bagik, ken iti akinruar alanghak, napadasak tinalabas a panagladingit. Bueno papagayam, intay dinggen ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Veronica. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Fernan, dumagas kan to pa ijay da gusmi. Agmerienda tapay. Saanen Veronica? Agkita tanto manen ije campus intun bigat. Apay adi mo kaya ti dumagas ijay boarding house ko. Taapay pay laeng. Itulod kalaptan. Kaya't ka ngamin ayam-am mo kadagiti ka boardmate ko. Taapay met. Siyempre, kaya't ko nga ipaapal, nagguwapo ti boyfriend ko. Sana nanaskan. At dapay papanang. Sa dino ti papanam? Diyak kaya't nagita saludsud Veronica. Ket no di mo kaya't agumuraken ka. Saan kan ngagsaludsud pay? Ha? Okay, saan na maulit? Saanan, Fernan? Friend, apay akas jay ti boyfriend mo. Apay, Mary Joy. Ay na namin ano na kan nga intulod dito'y boarding house. Ngam di pa'y dimagas. Diyak pa'y nakasarita. Ay, kanayon ngamin abisi. Amo matan, graduatingan. Amangan mat numabot ang iti tao. Anya? Apay kumamat. Saan amabutang dayjay? Nalabuskit di ati kumpiyansa na iti bagina. Kastagayam. Wen, uray kita am to titsura na. Kasla artista ti kinagwapo na. Anya? Flawless talaga. Isungarod nagustuak. Amamunak matan, friend. Saan basta-basta tilanga ti kayat ko a boyfriend. Nasaya at tanadanon ka dito Romeo, Veronica. Apay ka di, ma'am. Agsinger ka din iti abang mi? Saan? Kaya't kalaang akasarita iti personal. Nasaya at matagmay-maysa ka dito'y kwartuyo. Ada ngamin klase dagiti ka roommate ko, ma'am. Iso nga rod arinanta ka. Anya ka di dayta, Ma'am Perla. Saan mo ko mga ibaga apan nakibiyang daytoy? Nga makibiyang gaputa siyak ti landlady yo. Kat nasingad kami kanitatang mo. Tagkalugaran kami idi. Kan naibilin na kapay kanyak. Agyaman akmat, ma'am. Tanasingpat kayo. Boyfriend mo ka dito'y kanayon amang itulod kan ka dito'y? Wen, ma'am. Ni Fernanday Jai, graduating student. Kastagayam. Ngam, kanayon amadlaw ko. Adi na ikikatan ti helmet na, nukas jay nga itulod na ka. Agdardaras ngamin nukwa pumanaw, ma'am. Amangan mat no membro ti may sa sindikato. Ha? Iso adi na kayat nga ipakita ti rupa na. Naangaw kayo mat, ma'am. Saan? Saan ang membro ti sindikato? Ronnie, nasayaat mo ta nakita ka dito kantin. Sigaman gayam, Veronica. Nakitam ka din ni Fernan? Wen, nagdardaras mo tapin manawit ay, kalpasan tinaudi a subject me. Apay nga rod asan ang nagpakada kanya. Ha? Diyak amo amangan no emergency. Nalapit kasta. Ay na, saan ka unay ngagdandanag? Madadaal ti kinapintas mo. Diyak maikat dagdanag, Ronnie. Ay, day takat nga minta ni Fernante pinilim. Nagwapo day jay. Iswa nagado ti agustukan kwa na. Uray adu ti agustukan kwa na, no saan na ida at tutupan, awan ti parikot. Sabagay, gusto ka. Ala, agorder ka nga rodan, tag merienda tapay.
Saanan, Rolly? Inaksurutan ni Fernan ije boarding house da. Nakapasyar ka mo't diti kabisera, manong sindong. Wen ngagpaiso, nakaumay kayo tatang. Ited kong ti abang mo. Diya kaya tamaladaw ti panagbayad mo iti abang. Mabalin mo't ani Veronica latan ti mangtad. Inton agawid, iji bariyaw. Okay laang kanyak. Ay, kasla saan tay asigod nga kakalugaran. Wen mat ngamin, Ma'am Perla. Awan ti rumba nga pagbainan yaw. Amom ka day, at the boyfriend ay ta anak mo. Nay, Ha? awan mo ti magbagana. Tatang. Jack ilibak. Talaga nga dan boyfriend ko. Ngam, di kay agdanag. Ta igagaad ko mat ti agadal. Itay pa lang ay nururay ka dito'y dagos mo, Fernan. Sa dino ka di man ang tinapnapanam. Aguray ka man? No agsasao ka. Kasla kayat mo nga i-control ti garaw ko. Saan mo't akasta? Ngam, girlfriend nak. Karbangak tagdamag no sa dino tinapnapanam. Apay ajak makontak ti cellphone mo. Nagawid akbiit. Pinayaban nak ni mamang. Apay nga rod adi mo impakaam mo kanyak. Nagchat ka kumaa. Lobat ti cellphone ko. Apay adi ka bimulod iti sabali a cellphone. Husto man ladaytan. Ado ti bagbagam. Amay ka man kiti. Kailiw ka na. Fernan, basta di nakisuksukat iti sabali. Siyak lang ti ayatam. Wen ka di. Ipariknakkan ka. No kasano ti panagayat ko. Iso nga umay ka man. Ay! Aglablaba ka mat gaya, Mary Joy. Wen, Veronica, naurnungan ak iti murang. Uray si ka, ado mat ti murang mo. Napuyat ak, Mary Joy. Iso nga iturog ko pa'y. Diyak pa'y masangot ti aglaba. Aguray ka. Rabrabiin san ni intulod na ka ni Fernan. Saan mat? Saan pa'y mataparbangon Ay, saan apan nakibiyang daytoy. Kas gayem mo, ibagakan ka ti kapanunutak. Sige lang, friend. Friend, saan mo ko mga itad ti 100% apanagayat mo kini Fernan? Agibati ka para iti bagim. Mary Joy, amok ti aramida. Ibagamton ka ni Veronica ang nagawid ka. Daan daytan arason, Fernan. Amang ano di nakpatsyan. Basta day tati ibagam, bro. Sige, awan mabalin ko. Basta si ka tinagsaw. Day tati magustuhan ka, Rolly. Saan ka akil, Joy? Ngam saan mo kumamat aluklukon ni Veronica? Kaasimat. Aguray ka man, Rolly. Amangan mat no aggusto ka iti girlfriend ko. Ah? Saan? Isaksakit ko laang. Time bilang kumatan agayam. Nasaya tinalawag, bro. Ngamjak maikari, nga isula ang ti girlfriend ko. Amumat, adu ababa iti mangayat kanyak, gapo tagwapo ak. Ngam, bro, saan ka kumamat nga agabuso? Aguray ka man, Rolly. Barkada ka, wenno, si ka ni Papangko. Nasaya at mat. Tanakita kayo dito Garden Tea University. Fernan. Owen. Si ka ti ururayan mi. Nay, si kamat gayam, Veronica. Apay nakigtut ka. Nakakita kan samot iti Diyos. Kuwang amin. Jack nam namaan nga umay ka dito'y dagos ko. Birbiro kak nga ron ni Fernan. Awan dito'y. Jack amo no sa dino ti ayan na. Apay akas dyan ti barkadam, Rolly. Kalat ngagpukaw. Katimadi, Jack makontak ti cellphone na. Ay, Jack mat konsinti yung tema di nga ramid na. Uray pa'y nasingad kami nga gayam. Adda ka di amom nga aramidan na, Rolly?
Kwa, Veronica. Diyak kaya tamadadal ti panaggayam eh. Ta sigurado, agura anak ni Fernan. Numamuan na. Ngaimbagakan ka ti amin. Ikarik, Rolly. Saan ka, amairaman? Basta ibagam ti agpaiso. Ay, malaksid kan ka. At dapay sa bali ang girlfriend ni Fernan. Anak ti may sabak nang. Agad-adal iti sa bali a private university. Diyak kaya't amasahir ka. Ang dayta ti pudno. Kasta ka di. Ngam iti lang adayo na pimpintas ka. Di na kon pasablugan, Rolly. Nasakit na iti anamwak. Agyaman na taimbagam dayta. Kumpirmado ti amin, Veronica. Saan aparbo dagiti impudno ni Rolly kan ka? Anyat kayat mo asawan, Mary Joy. Sinurot ko itinalimod ni Fernan. Kit naduktalak amalaksid kan ka. At dapay sa bali a nobya na. Kasta gayam. Wan, kit panagkunak. Nasken nga agpanunot kan. Kasladyak maglunday to'y amapaspasamak. Tapno mamati ka. Ipabuyak kan ka dagiti video ana alak. Dagito'y timang ipaneknak. Sige. Kayat ko ang makita dagiti ebidensya, Mary Joy. Wan, adoy, buyaam, itikas na. Mapanek na kam ti kinatu-timer ti boyfriend mo. Apay nagtadam ti panangkitam kanyak, Veronica. Day tati sungbat ko. Apay tinungpanak. Naamwak ti agpaiso. Doble kara kagayam, Fernan. Ti amok, siyak lang ti girlfriend mo. Ngam adda pa'y gayam sa bali. Veronica. Di ka naglibak. Kurang pa'y kit di ti panang tungpakken ka. Tapno maksayan ti sakit tinaga mamarikrik-nag. Sorry, love. Diyak ilibak. Kat, anya ti desisyon mo ita. Kaya't kung agpili ka itamot lang. Sana mabalin ngagpiliak, Veronica. Anya, kaya't mo asawan. Isu ti piliyam. Napatag ka kanyak, Veronica. Sika ti inay-ayat ko. Ngam sana ka makapili ita. Lawagam ti kayat mo nga ibaga, Fernan. Kung nagtupay kat, asaan nga umno ti aramid day a Fernan. Wan nga rod, Ma'am Perla. Ita naduktala ng ti kinatu-timer na. Kat, kumusta nga rod ni Veronica? Kanayon nga agsangsangit kan maikulkulang. Sakit kanayon ti absent na. Ay saan arumbang abaybayan na ti panagadal na. Gapo iti lalaki. Day tamo ti kanayon ko nga ibagaken kwa na, Ma'am. Ma'am Perla, ada kayo matgayam dito eh. Wan, Veronica. Kat, kumusta kan? Kastoy, ma'am. Malmalday. Agawid aksapay la ijay lugar mi. Ngam apay, Veronica. Finals tayo ita. Sa anak mo't lang ang makakonsentrate. Ay nakabailam data. Palpasan tapay ti finals. Aggidan tanton nga agawid. Wan nga agpaiso, Veronica. Saan mo kumaabaybayan ti panagadal mo? Gapo iti parikot mo. Panunutam ko mati sakripisyo ni tatang mo. Nagadayon ti turong dagita mata manakaw. Ha? Ada ibagbagayo, tatang? Dandanin malpas ti simbre kiyaw. Iti mabeait, agsubli ka manin ije kabisera tapno agin Raul. Kasladyak kayatan ti agiskwela, tatang. Anya? Agsardenak sa laangan. Ay saan na May salangin na si Mistre kata graduar ka ni ti kuro sumakin na maestra.
Kasla Jack may concentratean ti agadal, tatang. Ay na, saan ka nga agsardeng Saan, anak? Apay asinurot nakpailang dito lugar mi. Veronica, uray pinutad mon amin a komunikasyon ta. Imayak, tagkidawak iti pamakawan mo. Kasta kalakanakan ka ti amin, Fernan. Linukonak. Pinaggidan na kami ti dayjay a Michelle. Kampante akasyak lang ti babae ti biyag mo. Pakawanan na ko, ma. Naamiris ko ti bidot ko. Ngam, saan ko ang mabalin na talikodan ti obligasyon ko kani Michelle? Naminano na pinangtahanak ni Papana. Adagas ti mapasama kanyak. No talikodak ni Michelle. Rumbang lang nga itakder mo. Tamasikugan. Ulitak, Veronica. Pakawanan nak. Jack pulos ni namnama. Akas to ti pagbanagan ti amin kadata, Fernan. When mapakawan ka, ngam daytoy ko man ti maudi a panagpakitam kanyak. Tadyak kayatin a madigdagan pa'y ti sakit a marikriknak. Agyaman nak tamawatan nak. Kat bayam. Saan ako nagpakita pa'y kan ka? Nalaos aliday kan sakit ti nakam tinariknak. Idi nagpatinggan ti amin kada kami kini Fernan, Mr. Lonely. Ing karigatak nga inliwliwag ti amin, baban iti panangituloy ko, iti panagadal ko. Kat naamiris ko analabit asaan ada kami tinaituding apara iti tunggal maysa. Daytoy man ti kapadasak, to'y pagayam mo, Veronica. Agyaman pagayam Veronica iti daytoy apakasaritaam. Adda na ituding nga ayat iti tunggal maysa. Kat kas iti nakunam, saan ada kayo tinaituding iti tunggal maysa kini Fernan. Kat ala, ipamaysam ti panagadal mo, taday tatirumbeng nga aramidem. Buano papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Veronica, iti Ilagan City, Isabela. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Marilyn Masedman, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang trabay na imbag nga oras kada kayo amin.